Kan iyo bardiri rajo sapakaik alam, bardiri pangulu sapakaik kaum. Baitu undang dalam adat, tabuhua takabek arek, sampai kini alun barubah. Mako, di dalam kaum pasukuan nan babuku bakaratan, nan basimpang basapiahan, alah satanai salatakan, alah satapak sapijakan, murai tak ado nan bakicau, rantiang indak badatiak lai.